इनका ये सारा तमाशा आपके आगे हो रहा है। अगर ना मेरे इमेज पे ना, तुमने ना मेरे इमेज पे, तो जो कहाँ भाग रहे हो? तुमने मेरे इमेज के बारे में जो जो बोला ना, तुमने मेरे इमेज में क्या बोला? तुमने मेरे इमेज के बारे में क्या क्या बोला ना, वो सब देखेंगे। तुम क्या बोला? हम दारू पीते हैं। मेरा रूम चेक करो, एक भी चीज मिला ना, उसके बाद देखेंगे। उंगली पीछे करके बात कर। देखा ना, तब उंगली देखेंगे। पीछे करके बात कर। उंगली पीछे करके बात कर। चेक कीजिए, चेक कीजिए। चल, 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 चेक कीजिए, चेक कीजिए। तो चल। Massage parlour. तो यहाँ पे मसाज लेने वाली, यहाँ पे मसाज लेने वाली लड़की, उठा। आजमा ले। हाँ। आजमा ले, जा। तू मेरे से जमा ले। जा। मेरा बेडरूम खाली है, जा, आजमा ले, कितना बुढ़ा है पता चलेगा तेरे को, जा। जा ना, 35 साल का लड़का तेरे यहाँ बुढ़ा होता होगा, क्योंकि ड्रग्स इतने करते हो तुम लोग। हम होगा, क्योंकि ड्रग्स इतने करते हो तुम लोग। हमारे यहाँ 35 साल में एक्चुअल जवान होते हैं। क्योंकि चलाती हूँ। मसाज, हाँ। चलाती हूँ। उसी से तो मिला ना वो। नौकरी चाहिए। इसलिए तो मिला ना। तेरी औकात नहीं है वो जहाँ से आया है, पता तेरे को? तुम्हें मेरी औकात कस्टम ऑफिसर का बेटा है वो, पॉलिटिशियन है उसका बाप। तू क्या औकात नहीं है वो जहाँ से आया है, पता तेरे को? तुम्हें मेरी औकात कस्टम ऑफिसर का बेटा है वो, पॉलिटिशियन है उसका बाप। तू क्या औकात है तेरी आने की वहाँ पे? मेरे को वो पॉलिटिशियन को कौन इलेक्ट करके पॉलिटिशियन बनाता है? हम इलेक्ट करते हैं, हम इलेक्शन लड़ते हैं। धंधा करने बैठी थी क्या जो तूने देखा? हाँ? जबान पे काबू रख अपनी। आप इन्हें अंदर कर दो। एक जो समझदार हो, रुक जाओ बाहर। तेरे यहाँ पे आदमी मसाज पार्लरों में काम करते हैं, हमारे यहाँ नहीं। पढ़े लिखे हैं वो। वो मेरे को बोल रही है, तेरा आदमी मसाज पार्लर में मिला होगा। I said, she said that. She said that and you hate that. So don't come in between. चलना है। I abusing us. You are abusing us. You are beating us. You are abusing us. You are abusing us. See, hey. He is trying to rape us. Kardom don marli atum. Si pini ilitum kachethan ponji lake non malom a-incident lo, social media along viral pik hangyang lo, ilitum North East aso angjir atum aphan hadak kiputot kipusit akeme ememe henono kipu. Alanglitum aphan junorem junorem, alanglitum aphan det lapu chot kali, kadokave North East kedo akhei atum aphan ansi halabangso pu pruilo. Si labangso alam le itum asapso ithe thini chethan pon sinang, lake tarik 20 arni alam lo. Apor chelongle rek basi neli pini ne reklo, pini abang apor chelonglo. Si tarik 20 arni ilitum news langdunlo pulangte theklongji. Alangtum video sitame che-record pon do, lasi alangtum a-proof aphan pu. Lapen halabangso video ton ker aphi sitame haladak alangtum katherak kangring kaphere ave. Ketheng thuji pu an hala pinso abang sitame ketheng thuji pusi tetplut tetplut an an. Jo lapu. Lasi kosonsi pholok loma bongte ilitum thekpon longji Arunachal Pradesh pen, itum aso angjir atum alangtum hadak Delhi along Malviya Nagar pu along ho. Delhi Malviya Nagar along alangtum hadak UPSC aphan charlidun bom pusi pu. Haladak alangtum coaching endun bom. Amatsi haladak si isi ahem bhara enlo lapen labangso ahem alongsi alangtum dolo. Si halabangso ahem kedo bom ahut athe haladak aphang ok do, aphang ok apor ta nangle bom apotsi alangtum piloma bongte AC kepathonji aphansi alangtum hanglo pusi pu mechanic aphan. Lasi labangso a-air conditioner kepa-install ji aphan alangtum drill lo pusi pu. Labangso drill lo, labangso ke-drill pen ajok hala aduk haihai a-debris hedi aduk apun lahai arum klo. Amatsi labangso apun keklo pen ajoksi hala aber kedo atum abangke aning chehaklo. Komatlo ma bongte Harsh Singh pusi pu, Harsh Singh lapen ke Ruby Jain pusi pu alangtum ahem asor lo. Si alangtum hadaksi dolo arum si, amatsi aduk kangklo lo labangso alam pen ajoine si haladak chephodutlo. Alam abangke halangtum aduk kangklo lo aning chepathi erset thungset pusi pu. Setame hala drill kekuri abang setame halabangso ke logai abangphu a-mechanic setame alangli setame diya chohanglo pusi pu. Eje chokchedetlo. Non ephong pen next pen ba thon pamepo pu. Setame kroikre pusi pu. Arju thekthe aning kethi si erset thungset lo lapen ke haladak kedo angjir atum aphan abangke pulo je nangtum ke massage parlour along keklem atum, nangtum ke prostitute, meme henono kachoklem atum, kangri kangkrang pen kedo atum pusi alangtum aphan pulo pusi pu. Drugs pen loklok si nangtum kereng pusi halahai si putha puphru lo lapen ke kadokave pilo North East atum an ke uneducated, illiterate pusi pu. Amo vangve pusi angton dopiklo, dak jumeme junono pulaplo. Amatsi hala a-video along nelitum langdunlo bangte theklongji, arloso abang setame pulo netum jongsi hor jun ma kopine akheno sai choklem pulo tangte nanglangnon, room arlo ta nangcheck non, kopine a-proof nangpaklangnon pu. Nangri nangtarlip lap tame nangtum longle pusi pu. Setame anta kroikre, alar abang aning kechepathi thusi pinso abangthu ke teptut lang ketheng namji pu. Lasi ne inut well educated amonit pusi alangli chipulo pusi pu lapen kopine anghoi kethe kethe along sitame alang politician atum sitame aling do pu alam sitame alangli chipulo. Si labangso alam pen ajok penang an chepholo lapen ke police sitame hanglo pusi pu, hala Harsing abangsi police sitame kehang pusi pu. Police sitame hanglo kepanep ponji aphan pusi ke, mane ke, lason alo abe kachehanglo. Lapuson an sitame hala songdeng nangleroklo. Bisi abang ke lalo je alangtum kachepho along, alangtum chephovet lapu kalidet. North East angkang an aphansi pura pru. Kadokave North East atum aphan ansi. Je nangtum ke illiterate kethekthek amo kevangve lapen ke kadokave ta nangtum ke drugs kecho atum saide lapen ke prostitute. Meme henono kachoklem atum pusi lapu-an si nangpulo lapen ke itum aphan ke India aso pu abang ke nanghok ponpe, kaike sitame Chinese lalo. Lasi labangso alam aphi abang ke thepik hangyang along ingdangpiklo. Aphi abang ke alangtum sitame FIR pidamlo. Lasi labangso FIR alangtum pidam pen case pabon pon ke lahenlo BNS, section 79, 351 lapen ke 196, lapu-an si alangtum aphan pabon ponlo. Sitame non amar abang ke kenep kangnang abang ke avelang, police atum pen action ke-en pon abang ke avelang. Lake ilitum chinilo alamlo. Police atum ke action ke-en abang ke England pik hangyang. Jongsi North East pen alamlo, case lo pulo tangte alangtum ke adak dodunkok sitame alangtum menmen amat ke a-case sitame register te jo lapu-an. Lalo alam abang non abang ingdang-olo sitame haladak alam pen chot lapu kalidet, kethengji pu-an sitame haladak kedo pinso abang ke thurham thurham an an. Itum a-video clip song jongsi langlo pulo tangte jo lapu-an. Lasi non amat ke thangnat arrest sitame avelang pusi pu, pabla FIR pilo pilo pabon choklo la-an avelo. Sitame alam abang ke ningduk meme. Ilitum aphan abatai batai Angel Chakma ahut sitame ilitum theklonglo. Lapen kaprek kaprek atum ahut an sitame itum a-case dopik hangyang. Itum North East pen atum ke hadak damlo pulo tangte racial attack abang ke ilitum kaike sitame phodam lapen discrimination abang ke iksi un-e. Ilitum aphan ke mane India aso pu amatsi nanghok ponpe. Alangtum geography tong kacharliledetlo ne, geography tong kachinedetlo ne, India map tong kachinedetlo ne. Pini arni sitame India aso pu abang nanghok ponpe sitame alongle abang nangrai krimji. Kedamtang arni pen sitame ilitum thekponlonglo, nanglitum jongsi itum aphan India aso pu nanghok ponpe pulo tangte itum North East atum aphan kaprek country nangpiden non pu alam sitame. Penang an kethek kere atum ke aning kehang alam sitame dolo. Athe nangtum ke itum aphan nanghok ponpe nangchepa-ok pon ingtungte apotsi separate country nangpi non pu alam abang ke. Pini arni an sitame alangtum itum aphan ke je India arlo pu nanghok ponpe. Itum ke konane pensi kevang kebe keche aso pusi ilitum aphan pini arni sitame nanghok bomlang. Lasi pini arni sitame ilitum adet arlo, ilitum ahem along ma sitame ilitum aphan ke Chinese pu nanghang haidetlo. Itum ahem along ma jongsi ilitum Chinese pu nanghang hang pulo da, nanghang hai pulo tangte itum mainland India along ke, India along ke hala ke itum damlo pulo tangte konatsi nanghang haihdetpo, khule amlo itum aphan nangkehangji. Lapu-an jo. Lasi labangso aphuthak government atum pen strict action ke-en ponji aphan abang chesik thangnat ta ave. Lapen kedang, kedamtang ahut sitame penang an pine paklang ponlo sitame halahai sitame aphi abang ke kopilo ma pulo tangte ke-oppose di la, penang an atum abang ke general category kedo atum abang ke penang an ke-oppose pon sitame do. Lasi labangso aphuthak ke ilitum India along lok ke ketia ta judun-elo lapen ilitum abang ke discrimination abang ke phobompo. Pini arni nangli neli sitame damlo pulo tangte nahok le jui damnon, mainland India si damlo pulo tangte pini arni sitame itum aphan ke Chinese pu lang. Chinese pu ke lake labangso attack ke ilitum ke jutsi un-elo. Lalo, lapen ke ilitum aphan ke hapu damlo pulo tangte, mainland India damlo pulo tangte, itum a-image ke pilo pulo tangte, la kaike sitame itum aphan drugs kecho atum, prostitute pusi pu. Otlangno keklem atum. La inut banghini atum kechomatha pen ajoksi halabangso attack abang nangpabonloklo. Sitame ilitum langdamlo pulo tangte, lapuson pulo tangte ilitum la Delhi red light area along ke ilitum le kepleng damchen kali mati. Alangtum akhei atum asi plengchen mati. Delhi red light area along ke ilitum North East aso atum le hadak kepleng damchen kali. Hadak alangtum akhei atum asi plengchen. Sitame alangtum aphan ke laso attack chipipe. Ili North East aso atum aphan lo pulo tangte prostitute pu attack abang nangpipo, Chinese pu attack abang nangpipo, coronavirus pu attack nangpipo. La corona season ahut ke ilitum aphan ke coronavirus puloklo ke. Ilitum aphan ke China atum si coronavirus sitame kapinchong, lapen ke nangtum ke coronavirus lo nangte Chinese side ke pu. Sitame last non apor keklang ang, keklang thuham apor abang ke konat pensi coronavirus nangplanglo pulo tangte lake Epstein file alongsi ilitum longpon thulok. Bill Gates atum pensi cherap thulok. Sitame confirm me kalilang sitame a-case abang lapuson si nangklang thuronglo ke Epstein file along pensi. Jo lapu China atum le kapinchong thu ta kalidet. Labangso virus ke komatlo ma pulote lake ha Epstein file alongsi klang parim param alam abangke dokok, confirm kali setame. Lake Bill Gates atum keplang kephi atumsi kacheplang tap pu alam abangke nangklang thok. Je alangtum business aphan, abemar paklangpo, rat aphan phur pachodutpo, a vaccine semarpo, labangso vaccine jorpo anke tangka sok longpo pu. Labangso alam abangsi Epstein file along mai klang pri pri lang. Jo lapu, lasi non amat ke ilitum langdamlo pulote, ining kejangje meme abangke lahenlo, itum ke India aso kali pusi ilitum aphan ke nanghok ponlo. Ehem along ma setame ilitum aphan ke Chinese pulo. Ha pu-an dam ong ilitum aphan ke lit onglo, etheng bop bap, etok lutlat, epran armut det datlo, pi apotlo pulo tangte ilitum aphan ke Chinese pu nangkehok apot. Setame alangtum jongsi dak vang pen nangthilotlo pulote chuhet ilitum thek pon longlo ke hala pini along Meghalaya along alam kike. Nangtumsi pathilotlo. Nangtumsi apran endetlo, anopak rongrang hadak kelong nangtum anopak saide ke halaso setame. Je North East aso atum ke kit sop ijongoli asaide, inglong aso habit ingnam api saide pu halaso ta kecheng ako ko ke ilitum aphan. Ha kelonglok ke apran karmut det komatlo ma pulote alangtum aso amat, apiso amat. Jo lapuson ha kepathi amonit tame hadak pensi kachevan selang. Setame ilitum North East aso aphan pulote kaike setame latum aphan population komhek apot, lapen arje ta itum pen cheprek, si lake, latum ke India aso kali pusi pini arni setame itum aphan ke nanghok bomlang. Lapen nanglang selet pik pik hangyang ilitum aphan ke lahenlo, lasi non setame klang ak lelo. Laso case ke non her det delo, batai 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 lo keklang, laso adak loksi batai kethom phli so che aning kanang bong loksi klang elo. Lapen kevang chelang arni setame klang bom helang. Lasi abangke ilitum aphan ke India aso pu nanghok he, mainland asor ke ilitum aphan ke nangkahijim nangkangthok pensi kaike setame do lalo. Si pini arni, pini abangke labangso aputhak abangke neli la-ansi than pon chopo, kevang chelang arni le itum to-an ason setame chethan pon thubom lonang.